Da ni yma heddiw yn Nantabig I edrych ar y peiriant feindio cynnyrch lleol. Gan bod ni rhyw dair milltir wrth y siop agosa, mae bobl wedi bod yn gofyn am rhyw fath o siop bach yma. A dydyn ni eisiau rhedeg siop, so mae'r vending machine wedi gweithio'n daclus. Mae bobl wedi helpu hynna neu beth ni'n gorau wneud I stocio fo. Nw wedi gyda'r yr haf fel hyn, lle mae yna lot o bobl, mae'n yn briliant. Be oedd ei silgwyn a ha, mae oedd I cadw'r bobl yn hapus a heb ormod rhoi gormod o waith I ni. Dwi'n meddwl bod sy'n gweld fod yna fanteisio mwy wedi bod I rei o'r cynhyrchwyr. Mae'r llefrith yn dod yn lleol iawn, mae hwnna wedi bod yn gwerthu dda. Mae'r mail hefyd yn dod chydig filltiroedd I ffwrdd, mae hwnna gwerthiant mwy wedi bod yn fanna. A hefyd pethau fel bara brith, cynnau cri, pethau bach fwy fatha melus a pobl fod yn gwario chydig mwy amdanyn nhw. Da ni jyst I cyrraedd ar y maes campio fan hyn a dwi'n ddiolchgar iawn I cael cynnyrch lleol I prynu I bita. Mae'n neis cael cefnogi y cwmnioedd sydd o'r ardal fan hyn. Felly da ni edrych ymlaen at bita hyn o'r. The facilities are fantastic. We desperately needed milk yesterday and we could pop down and get local produce and I've just got some lovely apple juice. Dwi am gyrru ymlaen gwneud. Dwi am chwilio am vending machines gyda yma a mi fyddwn ni'n gwneud rhywbeth tebyg flwyddyn nesa. Mae'r vending machines yn ar y funud yn un sydd wedi oeri. Dwi'm yn siŵr os rwy'n wedi oeri yn y beidio, ond saff fyddai wedi rhoi vending machine y flwyddyn nesa achos mae'n gadael ni gynnig mwy o service heb roi gormod o effort I fewn i'r peth. Felly'r cam cyntaf ydy lleoliad yma yn Nantabig, felly da ni'n cael gweld y cynnyrch sydd wedi'n gwerthu benna I dwristiaeth, ond mae'r cam nesaf wedi bod mewn cymuned yng Ngwynedd, felly eto pilota gweld sydd wedi'n gwerthu yn mynd y fanna dros y chwe mis nesaf.